Temiz komutanım. Çoğu öldü. Geride kalanlar işe yarar mı bilmiyorum. Toparlanıp bekleyin. Size yardım etmesi için birini göndereceğiz. Kimi göndereceksiniz? Dragan. Niye bize yardım ediyor ki? Öyle geberip gitmeyin diye. Bunları tartışmanın zamanı değil Ayvaz. Küresel güçler böyle istiyor. Biz de ayak uyduracağız. İyi, nasıl isterseniz. Bu kadar mıyız? Geri kalanların hepsi öldü. Yaralılar var. Alana girersek bizi de öldürürler. İyi, şimdilik geri çekiliyoruz. Toparlan. Fethi nedir durum? Teyakkuzdayız komutanım. Şimdilik etraf sakin görünüyor. Ama bu konuşturduğumuz adam her an bir saldırıda